Ngentseni kanye xa siyiqongqotha inyanga yekhala kusapho loXozwa kuyixhunga umxhelo xa kuvakala ubhamu wokwakweqhawe ziphokokile inyembezi kukhala intombi noonyana. Sizinzi Wycliff gxebe Wycliff xhego lethu sizimele ngesaquphe. Izaquphe ezinjalo sothemba njalo kumqali nomgqibelelisi ngengqibo nengqiniseko yokuxhamlili xa lokusulwa nya kwenyembezi. Sipheleke mthuthuzeli silusapho sisenyunyweni, uzibophe uzipholise ezinhliziyo zingamahlwili, zinzise usiqinise njenge-ankile emphefumlweni. Kwek ngokuqhula ubunako besisoloko siyigquzula intsini ngoku ngowusithi miye kwesiphi isikolonyana nam ndiye xa ungakwazi ukufunda. Umdaka omnyama wetolo elingancothukanga egadeni lisabele ubizo lomdali lwathutha kwelimagade ahlabayo. Zulu umzamo omhle uzamile dlangamandla ubulumko obudlulisile. Chenge tatele enzulwini yabadubadubeke de banenduma suka badinwa noko kukutyala indima zesidima eziyoma noma sebendulukile. Ndikhoyo ze wazi standathekile kona kona ngoba kweyomngaka 2022 besixhunela ukumqhawula ngokusixhobisa kwakhe sibhiyozela ukuzalwa kwakhe ngokuhlanganisa amashumi asithoba eminyaka esidla amazimba. Kufandini zuqonde uxhaphile kodwa ngesi sixhiphoti siyosibeka etsoma sinalo ixhala ngoba umqwenkanga koko kuwe ugqithile. Mawethu masimndulule aphumle ngoxolo naye usabeleli nobunganga lidanduluka ngelithi nyana nyukela ngasentla zimhlithe nxa zonke zomhlaba kodwa wandelahla.